دوباره سلام. امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز هوا خیلی قشنگه. تو ویدیوهای اخیری کامنت های خیلی خوبی گرفتم. بعضی ها گفتن افغانستان هستن، بعضی ها هم گفتن ایران هستن و اینترنت دوباره براشون وصل شده که خبر خیلی خوبیه. ولی دوست دارم بیشتر درباره افرادی که این ویدیوها رو میبینن بدونم. شما دقیقاً علی کجا هستی؟ کدوم قسمت افغانستان؟ کدوم قسمت ایران؟ اگه در کشور دیگری زندگی میکنی، کجا زندگی میکنی؟ کدوم شهر؟ تا حالا در کشور دیگری زندگی کردی؟ یا از یک کشور به کشور دیگه مهاجرت کردی؟ آیا زبانهای دیگری بلدید؟ یا دارید زبان دیگری یاد میگیرید؟ انگلیسی یا چیزی دیگه؟ سرگرمی هاتون چی هستن؟ اگه دارید زبانی یاد میگیرید، از چه روش های استفاده میکنید؟ مثلا اگه انگلیسی میخونید، به پادکست گوش میدید؟ سریال یا برنامه میبینید؟ موسیقی گوش میدید؟ اولین زبان خارجی که یاد گرفتم زبان مادرم انگلیسیه، اما اولین زبان خارجی که یاد گرفتم پرتغالی برزیلی بود. وقتی دبیرستان بودم مدرسه‌ام اسپانیایی، فرانسوی و لاتین ارائه میداد و در اون زمان خیلی نگران گرفتن نمره های خوب بودم، چون میخواستم بورسیه دانشگاه بگیرم و دیگران منو گانه کردن لاتین رو انتخاب کنم، چون برای SAT مفیدتر بود. امتحان بزرگ در آمریکا برای وارد شدن به دانشگاه. به من میگفتن به خاطر ریشه های لاتین برای بخش لغت کمک میکنه، اما در واقع میتونستم فقط یه صفحه از ریشه های لاتین رو بخونم. در کل معروف است که در کلاس های زبان دبیرستان واقعا یاد نمیگیری چطور زبان صحبت کنی. فقط گرامر و تمرین های نوشتاری نمیتونه کمک کنه که در اون زبان ارتباط برقرار کنی. و وقتی در دانشگاه بودم، در نهایت بورسیه که میخواستم رو گرفتم. سال سوم دانشگاه یک ترم خارج از کشور داشتم. اول در باستون درس میخوندم، اما برای اون ترم به سیدنی استرالیا رفتم، به یونیورسیتی اف سیدنی. این اولین بار بود که در یک کشور دیگه زندگی میکردم. البته اونجا هم انگلیسی صحبت میکنم، پس عملا معنی زبانی وجود نداشت. اما وقتی اونجا بودم 20 ساله بودم و همونجا 21 ساله شدم، با آدم های از سر دنیا آشنا شدم و برای اولین بار واقعا در محیطی بودم که مردم زبانهای مختلف اطرافم شنیده میشد و این رو خیلی دوست داشتم و خیلی جذب این تجربه شدم و این اولین بار در زندگیم بود که واقعا الهام گرفتم یه زبان دیگه یاد بگیرم و بتونم صحبت کنم. یکی از هموطنی هایم از پرتغال بود و از طریق اون با چند دوست برزیلی آشنا شدم و اونا در اون زمان در استرالیا جز نزدیکترین دوستانم شدن و آخرش با هم سفرهای کوچیک می رفتیم. آخر هفته ها و تعطیلات و جاده‌گردی در استرالیا داشتیم. من مدام با افراد بومی پرتغالی زبان در ارتباط بودم و به طوری طبیعی شروع به یاد گرفتن کردم. در همین زمان شروع کردم و دوولینگو درس خوندن. اون موقع دوولینگو هنوز در مراحل اولیش بود و از اون زمان خیلی تغییر کرده. اما من خیلی از این روان هجدان زده بودم. خیلی سریع پیشرفت می کردم و متوجه شدم واقعا دارم کلمات یاد میگیرم، میفهمم چطور چیزا رو بگم و بفهمم و کاملا به این فرایند علاقه‌مند شدم. بعد از دورانم در سیدنی استرالیا
وقتی به دانشگاه خودم برگشتم یک کلاس پرتغالی سطح متوسط گرفتم. خیلی وقتم رو صرف دیدن یوتیوبر های برزیلی میکردم. سعی میکردم تا جایی که میتونم ورود زبانی بگیرم و به صورت مستقل مطالعه میکردم. و وقتی فارغ التحصیلی شدم خیلی زود بعد از گرفتن اولین مدرسه دانشگاهیم به برزیل رفتم و به بخش‌های مختلف جنوب شرقی و جنوب برزیل سفر کردم و هر کدوم از 3 دوستم از استرالیا رو هم دیدم. با آدمای زندگی اونا آشنا شدم چون هر کدوم در شهرهای مختلف برزیل زندگی میکردن. به ریو دی ژانیرو، ساو پائولو و فلوریانوپولیس رفتم. بعد از فلوریانوپولیس به مونته‌ویدئو در اوروگوئه رفتم، جایی که اسپانیایی صحبت میشه. اون زمان هنوز اسپانیایی یاد نگرفته بودم. بعد به بوئنوس آیرس رفتم و بعد به آبشار ایگواسو، جایی که 3 کشور به هم میرسن. مرز برزیل و آرژانتین و نزدیک پاراگوئه هم هست. یه طرف آبشار آرژانتین است و طرف دیگه برزیل. بعد از آن به کوریچیبا رفتم برای کارناوال، به ریو برگشتم و سپس به مینس جرایس رفتم و در جایی به نام پوسادا موندم که در اون منطقه برزیل رایجه، چیزی بین هتل و اقامتگاه روستایی که مردم محلی برای آخر هفته ها به اون میرن. اما اونجا یه مزرعه کوچیکی موز هم داشتم و من کارهای مثل رسیدگی به محیط، غذا دادن به حیوانات و تمیز کردن اتاق‌ها رو انجام میدادم در ازای 3 وعده غذا و یه جای خواب. این تجربه از طریق ورکاوی بود. یه سایتی مشابه هلپکس هم وجود داره و یکی دیگه هم ووفه. اینا سایت هایی بودن که خیلی ها برای تجربه های مشابه استفاده میکنن و این اولین سفر بزرگ این فرادی من در زندگی هم بود. در مجموع حدود 5 ماه در آمریکای جنوبی بودم و وقتی اونجا رو ترک کردم پرتغالی هم خیلی پیشرفت کرده بود. واقعا میتونستم کارم رو پیش ببرم و با هر کسی که لازم بود صحبت کنم. یادم هست در یک هتل داشتم چک میکردم و خانم از من پرسید که آیا میخواهم انگلیسی صحبت کنه و من گفتم پرتغالی خوبه، مشکلی نیست. و او خیلی تحت تاثیر قرار گرفت و اتاقم رو به کینگ سویت ارتقا داد، فقط به خاطر اینکه کمی پرتغالی برزیلی بلد بودم. و اونجا فهمیدم که واقعا یاد گرفتن زبان مردم چقدر میتونن روی آنها تاثیر بذارد. اما قسمت ناراحت کننده اینه که بعد از آن متاسفانه پرتغالی هم خیلی ضعیفتر شد. اون رو تمرین نکردم و تقریبا 10 سال از اون زمان گذشت. و بعدم وقتی اسپانیایی یاد گرفتم، چون این 2 زبان خیلی شبیه هم هستن، هر 2 زبان‌های رومی هستن، به بهتر شدن اسپانیایی هم پرتغالی هم کمی ضعیفتر شد. در هر صورت در آینده میتونم درباره سفرهای دیگه من هم بیشتر صحبت کنم. من واقعا خوششانس بودم که تونستم زیاده سفر کنم و از سر دنیا دیدن کنم و به خاطر این تجربه ها خیلی سپاسگزارم. مطمئنم داستان‌های بیشتری هم در آینده خواهم داشت. این هم کمی بیشتر درباره من و یکی از تجربه‌های اولیم بود که باعث شد از شگفت فرآیند یاد گرفتن زبان شم، خیلی قبل از اینکه حتی فارسی یاد بگیرم. پس همونطور که گفتم، اگه دوست داشتید چیزی درباره خودتون بگید، خوشحال میشم بدونم. در کامنت ها بنویسید حتما. پس خیلی ممنون که تماشا کردید. روز خوبی داشته باشید و تا دفعه بعد میبینمتون. خدا حافظ. و الان انگلیسی. Hello again. I hope you're doing well. It's a beautiful day. I've gotten so many nice comments over the past few videos. Some people have told me
that they're in Afghanistan. Some people have told me they're in Iran and they have the internet back, which is great news. But I'd like to know more about the people watching these videos. Where specifically are you from? What part of Afghanistan? What part of Iran? If you live in a different country, where do you live? What city? Have you ever lived in a different country? Have you ever migrated from one country to another? Do you know any other languages? Are you studying any other languages? English or something different? What are your hobbies? If you are learning a language, what methods are you using? For example, if you're studying English, do you listen to any podcasts? Do you watch any TV shows? Do you listen to any music? The first foreign language I ever learned, I'm a native English speaker, but the first foreign language I ever learned was Brazilian Portuguese. When I was in high school, my high school offered Spanish, French, and Latin as languages. And when I was in high school, at this time, I was very concerned about getting good grades so that I could get a scholarship to college. And people convinced me to take Latin because it would be the most useful for the SAT, which is a big exam that high school students have to take in the United States in order to get into a good college. And people told me, take Latin. It'll help you with the vocabulary section of the SAT, knowing Latin roots. But in reality, I could have just studied a page of Latin roots. So anyway, it's pretty well known that high school language classes, you don't actually really learn much as far as how to speak a language. Studying grammar and just doing worksheets, you're not really learning how to function in that language. And when I was in college, I did end up getting the scholarship that I wanted. And my third year of undergrad, of my university years, I did a semester abroad. I went to school in Boston, but I did my semester abroad in Sydney, Australia, at the University of Sydney. And this was my first time living in a different country. They still speak English there, obviously, so there wasn't a language barrier. But while I was there, I was 20 years old. I turned 21 at the time, and I met people from all over the world. And this is the first time I was really exposed to people speaking different languages all the time, all around me, and I loved it. And I was so intrigued. And this is the first time in my life that I really got inspired to learn another language and be able to speak it. And I had a roommate. One of my roommates at this time was from Portugal, and through him I ended up meeting some Brazilian friends, and they kind of became some of my closest friends during this time when I was living in Australia. And we ended up doing some traveling together on weekends and spring break, some road trips throughout Australia. And so I was spending all this time with native Portuguese speakers, and I naturally just started learning. I started studying on Duolingo at this time. This was when Duolingo was in its earlier days. It's really changed a lot since then, but I was so excited by the process. You know, right away I was making progress, and I was realizing, wow, I understand. You know, I'm actually learning words, I'm learning how to say things, how to understand things, and I just became obsessed. After my time in Sydney, Australia, back at my home university, I took an intermediate Portuguese class, and I was just spending so much time just listening to YouTubers from Brazil, just trying to get as much input as I could, studying independently. And shortly after I graduated with my first undergraduate degree, I went to Brazil, and I traveled around different parts of the southeast and south regions of Brazil, and I visited each of my 3 friends from Australia, and I met people in their lives. They all lived in different cities in Brazil. I went to Rio de Janeiro,
Sao Paulo, Florianopolis. After Florianopolis, I went down to Montevideo in Uruguay, where they speak Spanish. I hadn't learned Spanish yet at the time. This was before I knew Spanish. I went to Buenos Aires, and then I went to Iguazu Falls. This is where three countries meet. It's on the border of Brazil and Argentina, and then Paraguay is right there as well. One side of the waterfalls is Argentina, the other side is Brazil. After that, I went to the city of Curitiba. I went back to Rio for Carnival, and then I went up to Minas Gerais, and I stayed at what's called a pousada. That's common in that region of Brazil, but it was kind of like a hotel slash farm where locals vacation for weekends, but they had a little banana farm there, and I would just do some groundskeeping around the property, feed the animals, clean the rooms for the guests in exchange for 3 meals a day and a bed to sleep in. So that was through Workaway, you know, one of those websites. They have HelpX was another one, and what was the other farming one? Woof. Those were some other websites that a lot of people used for similar experiences. So this was my first big solo travel trip in my life. I spent about 5 months total in South America on that trip. And by the time I left, my Portuguese really had improved so much. I was able to really get by and just speak to anyone I needed. I remember even I was checking into one hotel and the woman asked if she wanted me to speak in English, and I responded, I said, Portuguese is fine, it's no problem, and she was so impressed. She upgraded me to the King Suite, like a very nice hotel room, just because I knew a little Brazilian Portuguese. And I realized, wow, it really makes an impression on people if you take the time to learn to speak their language. Now, the sad part is after that, unfortunately, my Portuguese got a lot worse. I haven't kept it up, and I mean, this was almost 10 years ago now, coming up on 10 years ago that I was there. And then when I learned Spanish eventually, after that, they're such similar languages, they're both Romance languages, that my Portuguese kind of got worse as my Spanish got better. That's another problem you can have as someone who learns multiple languages. They start to get confused together in your head if they're too similar. So anyway, so in the future I can talk about some of my other travels. I'm blessed to really have been able to travel a lot throughout the world. So I'm really grateful for the experiences I've had, and I'm sure there'll be more stories to come, but that's a little bit more about me and one of my early experiences that really got me inspired and to fall in love with the process of learning a language well before I ever learned Persian. So like I said, if you feel like telling me anything about yourself, I'd be curious to know. Feel free to drop it in the comments. So thanks so much for watching, and have a great day. See you next time. اگه تازه اینجایید، من این ویدیوها رو میسازم تا فارسی تمرین کنم و با فارسی زبانها در سراسر دنیا ارتباط بگیرم. اگه از ویدیو خوشتون اومد، خوشحال میشم کانال رو سابسکرایب کنید.